Aytma suytma, ssalamu ɛlikum. Tmennix in ca Llah ɣir qa kenniw mliḥ, ɣir tẓumem mliḥ in ca Llah. Nhar-a akiwem tcarkex les croquettes n baṭaṭa ag fromage, la sauce au fromage, ittas-d d aṣebḥan. Bismillah. Qa ɣari baṭaṭa tewwa g waman, baṭaṭa ɛla ḥsab bnadem, ɛla ḥsab cḥal n yiwdan i ɣa yeccen. Ɣari rebṣra ziza, ɣari xerbinj, rebṣra ziza teɛjib-ayi, ittas-d d aṣebḥan. Nejjar-d, kksex-t-id myin d ṭṭri. Ɣari les triangles n fromage amyin. Ɣari rxusbar d lmeɛdnus tkunjuli di nnibira, déjà ikunjli. Ɣari rkaymun, rferful iqqisen, skinjbir, lxerqum, rḥabarcan, mec as-qqaren, ǧuz ṭṭib, i ɣari taɣenject n ticcart, i ɣari taɣenject n cferfer-nni, mec as-qqaren, ferfer wa yeqqis, mi wa yeqqis ca, mi mec as-qqaren, ṭṭri, mec as-qqaren i rferfer-nni. Iwa, ggix-t. Wa yeqqis ca, ittas-d d aṣebḥan. Mara qa ɣar-cent teggent. Ax ggix baṭaṭa, ɣas ggix rebṣer d aziza, ɣas ggix rxusbar. Ṣafi, ad ggix ticcart, ad ggix rferfer, ad ggix reɛṭu i ɣari merra, ɛla ḥsab reɛṭu i ɣar-cent. Ṣafi. Ggix rmerḥ ɛla ḥsab dduq. Ṣafi, ad ctix lḥdid-in ɣari, rebẓex zis baṭaṭa, zis rebẓex. Mara wa ɣar-cent ca lḥdid-in rebẓent, ggent ɣir s ufus. Bnadem qa kulci, obligé kulci teggent s ufus di kuzina, ssirid ifassen-nnex, ifassen ǧbumen aḥsen, ci ḥaja aḥsen zeg ufus. Ṣafi, rebẓex-t, jjix dayes timasa n baṭaṭa s nneɛma, dan cu trebbiẓex bu ḥetta trebẓa teɛqeb dan. Qessex timejjarin-nni, qessex-tent amyin, les quartiers, les masam. I ɣari timejjarin tizizawin tnayin, ggix-asent drus n uceffay, ad tent-xawḍex mliḥ. Ad tent-xawḍex ḥetta ad xawḍent tmejjarin-nni. I das ɣari da aɣrum yuẓeɣ di tebṣint. Chapelure, aɣrum yuẓɣen. Mara ɣar-cent aɣrum yuẓeɣ, mec ma yegga aɣrum yuẓeɣ, ggent g ufaran ad yan ad yaẓeɣ, iḥayent. Nix les biscuits-nni n tartiner ɣa ṣṣbeḥ, biscuits-nni n uɣrum carré. Ctini zi ɣa kemmrex mbeɛd, mi waqa mani tsiɣt zi lmagaza qa-t ɣari amyin di rpakiyat. Wayi tikwid ad ḥayex, ad ggex chapelure-nni, ad ggex s les biscuits-nni n tartiner ɣa ṣṣbeḥ n uɣrum yuẓɣen. Ṣafi, ruxa ad ggex baṭaṭa, ccix baṭaṭa, ad ggex tirbuzin, mec ma texs ad s-teggent, kur cten mec texs ad s-tegg, ɛla ḥsab ma as-iteɛjiben, swa takulat, swa tarbust, swa mec ma. Mani cent ɣa yeɛjben. Tca teggex tirbuzin, ḥit ɛla ḥsab tamasumt n tmeǧǧač. Skex tamasumt n tmeǧǧač di rwesṭ. Twesṭ taṣebḥant, surtout mara tejjint ḥetta dernière minute ad tessewwent. Sna-nni xtri qima ij 10 minutes, 15 minutes maximum i remɣaw. Iwa ca xdenni sna-nni, xdenni dik kulci tessewjadex. Ruxa ad tessewjdex qber. Ad tessarsex xtri qima ij 15 minutes i remɣaw bac ad tessewwex. Bac ad teqqim croustillante, mara dayes fromage ɣa daxel, teɛjib-asen iḥenjan fromage-nni, twarant ifessi, ittas-d ccna, maca mara tesmeḍ, ad taf-d cwiṭ waha. Les croquettes n baṭaṭa ɛadi, qa ɛiwdent ggent-tent, azuɣ kicent tcarkex ɣef kamel mec as-ggix u ṣafi. Zax ma menni s-teggent rakennit u ṣafi. Kur ijjen mamec itegg, mamec itfekkar ḥwayej, mamec teɛjib-ayi ufekka n yiwdan nneɣnit, mi twarix ci ḥaja teɛjib-ayi. Ṣafi, tesseqnunix amyin, tesseqnunix tirbuzin. Ggix-tent amyin. Bṣeḥ mec as-qqaren tarbust, tazzuzt, mec ma wa ssinex, kur ijjen mamec das iqqar tiɛebbuzin n baṭaṭa. Ṣafi, ad tessexwix di rwesṭ, ad s-ggex tamasumt n tmeǧǧač, ḥit timejjarin-in timeqqranin, ma mqessxent timeẓyanin, amasum-nsent itɣima imɣa. Timejjarin timeqqranin, ticemrarin, ffɣent timeqqranin. Axmi waǧin tyaẓiḍt. Bon, ggix dayes azyen n fromage, azyen n tmeǧǧač, id belleḥx tarbustin. Tesseqnunix cwayt. Zi ssneɣ ad sseqnunix deg uɣrum yuẓɣan. Ad sseqnunix di tmeččač. Ssiɛex ifassen-inu ḥit iresseq-d timǧarin, yinat iresseq, après tazd. Teɛjib-ayi melmi ma ad ixec ḥaǧa, ssiɛex ifassen-inu. Ad sseqnunix mliḥ, ad tɛemmayeɣ aɣrum-in bac wa ifessi di zzect. Aqa-t. Ad nerni ijj urebbuz nneɣnit. Baṭaṭa. Aqa-t. Ijj umaṣum n fromage. Ijj umaṣum n tmeččač. I xas belleɛx. Voilà, nprizunyi timǧarin ɣar daxer, tfrumajin. Xas nbelleɛ ɣar daxer. Ad t-nesseqnunni cwayt. Ḥetta tejmeɛ, ad teṭṭef ixef-nnes. Ad tt-sekkex di chapelure, deg uɣrum yuẓɣan. Ad t-rrex di tmeǧǧarin-nni xawḍex amenni. Ad s-ɛawdex di chapelure. Kur ijjen mamec as-itegg, zeɛma ad t-sɛeddunt di farina, tameǧǧat, chapelure, niɣ as-teggent chapelure tameǧǧat cwaha. Ṣafi, ad t-sseqnunix mliḥ. Ad nteɛzrex. Mara xsent ad teggent tiqularin, ggent tiqularin. Kur ijjen mamec as-iteɛjib n ticc, ḥetta rebbuzt, ḥetta qulat, ḥetta. Aggex zzect atu. Zzect-in teḍha d tazeggaɣt, ma teǧbu d tazeggaɣt, zzect tacemrat, ḥit s kamira, tfawt n kamira, wa s-gix attention, tbedder tfawt. Tilifun-inu, ḥadix tfawt-nni, wa gix attention, tbedder tfawt, teḍha zzect tazeggaɣt. Mi zzect tacemrat, yalla farxex-tt-id zziyat, zzect tacemrat. Mi ɣas xzax di kamira, twariɣ-tt zzect tazeggaɣt. Wa maɛlic. Tfaṣu zzect tacemrat, ceggiɣ-tt deg ukasrun. Ssiryex-tt-id am yin gix Ṛebbi bac ad sɣeḍsex tirebbuzinin bac ad nwent mliḥ. Ṣafi, ad as-rnix tinneɣnit am yin. Ixṣ zzect ad tiri tenwa aṭas, sneqsent-as cwiṭ i lugaz, maci aṭas bac ad tefsi, mara sneqsent-as i lugaz aṭas ad tefsi. Sneqsent-as drus bac ur tḥerreq waha. Ssasex-tent xer ciɣ ifassen bac ad isux ssupala. Ṣafi, aqa-tent nwant. Ṣafi, nwant, gix la sauce n fromage, fromage gix-t nnit. Ayt-as d-ikkis d aṣebḥan. Aqa-cent a suyetma, tmennix in ca Llah ad acent-teɛjeb, ad acent-inix ar twara nneɣni in ca Llah. Beslama, ṣeḥḥa fṭurkum.